Апоет, апрозаик, ажурналист, апублицист Даур Занҭариа ирҿиара, инысымҩа ргәаладыршәеит авидео цҳа иалахәыз Урыстәылатәи Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, аҵарауаа. Даур Занҭариа зылаԥш ҳәаа ҭбааз ашәҟәыҩҩцәа дреиуан, дыҩуан аԥсышәалагьы урысшәалагьы, ибызшәақәа рыҩбагьы беиан. Инал Лукаша иҩымҭақәа иреиуоуп «Ахьтәы бырбал», «Чу Иаҟәыб илахьынҵа», «Анасыԥда Инџьы Ҳаным», «Ашәаҳәаҩ имш» уҳәа убас егьырҭгьы. Даур Занҭариа иҩымҭақәа зегьы аԥсуацәа рыҟәнуп. Иара иман даҽаӡәы иламҩашьо ихатә стиль. Хәыцшьала дфилософын, иинтеллект ҭбаан. Уи зегьы рныԥшит иара инапы иҵихыз иажәеинраалақәа, иҩымҭақәа. Иара ианилша, анцәа ианиаҭәеишьа уҩыза абаҩхатәра, ҳара иаҳуалу аӡыргара, аҿар рыларҵәара, аԥхьаҩцәа рыларҵәара. Даур иџьашьахәу ароман аԥиҵеит, ароман ҳәа зҳәароу ииашоу ииашамгьы здырӡом, иара ҳаамҭазтәи аепос ҳәа азиҳәон, аха сара иазгәасҭарц исҭаху, Даур иаԥиҵеит иара ихатә стиль. Егьа дгениалтәзаргьы ашәҟәыҩҩы, игенералтәра зхылҿиаауа, егьа џьашьахәы, егьа сиужет еикәиршаргьы, иара ихатә стиль анимоу, уи зегь иреиҳау шәҟәыҩҩны ҟалашьа имаӡам. Дырмит Иосиф-иԥа ԥсаҭа бзиа ишиҩуаз, уи ишьҭахь иааз ишиҩуаз ҳәа мацарала дцазҭгьы, дшәҟәыҩҩы бзиахар ҟалон, аха изыцәқәырԥаӡомызт ус. Убри аҟынтә ауп изырҳәо, Маркес «Сто лет одиночества», «Осени патриарха», ани ҟаиҵама, ари ҟаиҵама. Даур урҭ дрыҵамхаӡеит. Избанзар, урҭ дызларыҵахо, иаҳҳәап, амифопоетика ҳәа изышьҭоу ирхәмарзар, ҳиргачамкзар, иаҳҳәап, ҳиргачамкзар, магический реализм ҳәа ззырҳәо ала, иара ихатәы магический реализм ҟаиҵеит. Абаҩхатәра ду злаз, уамакала зылаԥш ҳәаа ҭбааз шәҟәыҩҩын Даур Занҭариа. Иара азҿлымҳара риҭон афольклори амифологиеи. Хаҭала аԥсуа жәлар ражәа арҿиара, ржәытә, рҿатә, рдунеихәаԥшышьа акәамаҵамақәа, иахьа шамахамзар иумаҳауа ажәытә ажәақәеи аетнонимқәеи даараӡа ибзианы идыруан, еснагь урҭ рыԥшаара дашьҭан. Убасҵәҟьа дазҿлымҳан иара злахьынҵа уаӷеимшхарахаз асаӡқәеи аубыхқәеи рҭоурыхгьы, рдоуҳатә культура иазышаҳаҭу афольклор, етнографиатә материалқәа. Ашәҟәыҩҩы ирҿиараҿы инарҭбааны ихы иаирхәон ажәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа. Иаҳҳәап, иажәабжьоу «Енџьы Ҳаным зынасыԥ сцымныҟәаз» аҿы аҭауад Маршьан Ахьышабаҭ ихаҿсахьа ҭыхраан, уи ишәарыцаратә, еибашьратә лшарақәа раарԥшразы автор дрызхьаԥшуеит абас еиԥш иҟоу апоезиатә цәаҳәақәа. Махәи ҵыси еиқәзмыртәаз, ани хшареи еибазмырааӡаз иацтәи ҳасас Ахьышабаҭ, фицар вакьыцла заандаз шышыз, инрал вакьыцла ихызышшааз Ахьышабаҭ. Арҭ ацәаҳәақәа, хымԥада, изыҿгоу аԥсуа жәлар рҭоурых-фырхаҵаратә епос ауп. Даур Занҭариа ихьӡ зху ацентр аиҳабы Циза Гәымԥҳа еиҭалҳәоит ашәҟәыҩҩы игәалашәара мыӡырц азы, иҩымҭақәа рӡыргаразы ишаԥҵаз уи ихьӡ зху ацентр. Иарбанзаалак ак сылшазар, изыбзоуроу зегьы, Аԥсаҭа шкәакәа Маргарита Глебовнаи Гиви Смыри роуп. Маргарита Глебовна зныкымкәа, ҩынтәымкәа сархәыцны, бара, сара монологуп иахьа иҳамоу, сара сцәажәоит, бара бхәыцуеит ҳәа салҳәон. Убри иахҟьеит, уи ашьҭахь Гиви Смыр, нас ижәызба шәасҳәари, уи илакә ҵасны иҟалеит, сара исзымдыруаз ауаҩы дыздырра рзыҳәаны даара аус сыдызулаз. Нас уи саналага, ибзианы зегьы ижәдыруеит, Алексеи Ночи-иԥа Гогәуа аӷьараҳәа даасывамгылар, даара иаԥырхагаз ауаа рацәан. Абри ҟасҵоит ҳәа ашәҟәы наласҵа, аҳәынҭқараа рышҟа Александр Латинскович дсыԥхьан, ус иҳәеит: абри бара ибзыҟаҵома, иҳәан. Иҟасҵоит, сҳәеит. Мам, ба бхагоуп, мамзар са исзеилкаауам акәымзар, ари ус имариаӡам. Иаргьы даара дуаҩы, нас, непростой был, иҳәеит. Амала иҟабҵозар, исылшоит ҳәа бгәы иаанагозар, ацхыраара баҳҭоит ҳәа сеиҳәеит. Иахьа уажәраанӡа иҟоу иарбанзаалакгьы убри сара сыбзоурак џьара иалоуп ҳәа ишәыԥхьаӡозар, иҭабуп, аха ари зегь зыбзоуроу, саналага нахысгьы, иахьа уажәраанӡагьы исыдгыло, исывагылоу ауаа ҟамлар, иарбанзаалак иалшараны иҟаӡамызт. Даур Занҭариа хаҭала дыззымдыруаз, аха знык иадамхаргьы иҩымҭақәа ирыԥхьахьоу игәаҵаҿы ашьҭа ааннамыжьыр ауам, егьа аамҭа царгьы, ашәҟәыҩҩы ихшыҩҵакқәа рахь ихьанарԥшлоит. Уаҩ дызхааным, аха хаҭала зегьы ибзиаӡаны ирдыруа арҿиаҩы иаԥҵамҭақәа, аамҭақәа реидҳәалара идеиала еибаркуп. Ашәҟәыҩҩы ихаҭа иҳәан еиԥш, шьоук рааӡап еиҭаҳәаны, аҽа џьоукы ргәы сырҿиоит ҳәа саҿымызт. Coffee face рҳәоит англиауаа ражәаҳәаҿы, иахьантәарак акаҳуа мжәӡакәа, амш зхызго ихаҿсахьа еицак азы. Убас акәзар ҟалап, асаркьа дагәақәа рыҩныҵҟа схы шызбо, ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа реиҭаԥхьаха ансымам аамҭазы. Аха аамҭа анумам ауп Даур ианиԥхьатәу. Тәамбашақә днагәҭасызшәа аамҭа далахәӡамкәа, изакәугьы изымдыруа, аамҭакгьы даҵанамкуа, зегьы изеиԥшны, зегьы иара дрызԥагьаны. Даур Занҭариа игәалашәара иазкыз аусмҩаԥгатә алахәылацәа иазгәарҭон ашәҟәыҩҩы иреиӷьӡоу иажәабжьқәа, иповестқәеи хымԥада ишӡыргалатәу, еиҵагылоу аҿар апоезиеи апрозеи агәыблра дыркразы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.